võib tunduda, et ma sõidan praegu ühe täiesti tavalise elektriautoga, aga tegelikult on minu istumise all üks kõige kaasaegsemaid ja keskkonnasäästlikumaid autosid, mis on Telia uus tööauto. See ei ole mõeldud mitte ainult töösõitudeks, vaid ka erasõitudeks. Asume rääkima keskkonnasäästlikust töökorraldusest Eesti suurettevõtetes. Telial on suurem eesmärk aastaks 2030 jõuda tasemele, kus me tekitame null CO2 emissiooni oma kogu toimimisahelas, mis tähendab siis, et tootmine kuni ka meie inimeste tööle tulemine. Et kui me aasta alguses tegime oma inimeste seas küsitlust, me saime arusaamise, et meie inimesed ühes nädalas käivad 6 ringi ümber maakera, selleks, et tööle tulla. Ühes nädalas. Ja see on Telia inimesed 1600 inimest, et kui me siis korrutame selle fakti Eesti inimeste arvuga, siis me saame päris korraliku numbri, ega siis Telia inimesed ei erine tavalisest Eesti inimesest. Kui me hakkasime mõtlema, kuidas elektriautodega liikuda, siis me alustasime sellest, et me tegime ühe seminari kliimateemal, et miks kliimateema on oluline, miks elektriautod on üldse teema, millega tegeleda. Meil on 160 autot. See on see võimalus natukene mõjutada, mis siin ümberringi toimub. No autod on üks teema, aga tegelikult suured kontorid, palju välitöid ja igasugused muud teemad ka. Mis Telia veel teeb, et töötajate keskkond oleks keskkonnasõbralikum? Jah, et kui me nüüd räägime suurtest kontoritest, suurte kontorite loomisest, siis see maja, kus me täna oleme, on nüüd siis töös olnud üle 3 aasta ja oli meie esimene nii-öelda me nimetame seda tegevuspõhiseks kontorikontseptsiooniks, aga võib-olla keskkonna seisukohalt on oluline just nimelt see nii-öelda puhta laua põhimõte, mis siis annab selle tulemuse, et me saame risti laudu kasutada. Meil ei ole vaja 800 inimese jaoks 800 lauda, vaid tänases koroonatingimustes meil tegelikult piisab ka 200. No viimased uuringud ja igasugune selline laiem teadvustamine näitab ka seda, et kodus töötamine on tegelikult oluliselt praktilisem, kuidagi efektiivsem ja ka keskkonnasäästlikum. Kuidas Telia selline kodutöötamise poliitika on tänapäeval? Korona on seda teinud kindlasti oluliselt liberaalsemas, kui see varem oli. Et varem oli võib-olla seda kodus töötamist pigem selline 10% kui sedagi. Siis praegu kindlasti oluliselt rohkem. Et täna võib öelda, et siin konkreetselt selles suures 800 inimesega majas on kohal niuke 200-300 inimest. Et see ongi see, mis paneb mõtlema, et võib-olla ammahuks siia palju rohkem tiime ja oleks vähem töökohti vaja. Et ma arvan, et see on üks mõte, mida võiks tegelikult väga paljud suuremad firmad kaaluda, et milleks ma oman töökohti sadadele, kui mul kontoris käivad 10. Kuidas COVID on Teli ja töökultuuri muutnud? Ma arvan, et kindlasti võimalus kodus tööd teha jääb nüüd alles. Alates sellest perioodistest see on lihtsalt niivõrd paindlik ja nii inimlik. Ja me kõik saame aru, et tegelikult nii on võimalik tööd teha. Järjest rohkem on ikkagi neid inimesi, kes mõtlevad, kuidas nemad läbi oma töö saavad mingeid lahendusi luua, mis siis ka keskkonna jalajälge vähendavad. Et sellised lahendusi kindlasti meil aja jooksul tuleb järjest rohkem juurde. Et sellised elementaarsed asjad on meil siin kontoris ikkagi kõik ära tehtud, et prügi sorteerimine ja meil on võimalus, eks ole, tõukeratastega käia erinevate majade vahel. Noh, need samad virtuaalsed koosolekud tegelikult ju vähendavad keskkonna jalajälge. Aga noh, tegelikult jah, see nagu optimeerimine ja keskkonnasäästmine kuidagi käsikäes, et ühtepidi sa nagu vähendad jalajälge, aga teistpidi sa vähendad oma kulusid ka. Oleme ausad, et kõik see, mis on keskkonnasõbralik, on ka tegelikult rahakotile sõbralik. Vähemalt suurem osa sellest. Isegi kui ta on ühe tükki ühikkonna kallim, siis ta oma ajas ja kasutuskordades mängib välja mõistlikumalt. Noh, näiteks, et meil on väga kallid kontoritoolid, aga kuna me kasutame neid nii aktiivselt ja nende garantiiaeg on 8 aastat,
siis keskkonna mõistes on see ilmselgelt väga, väga säästlik. Pluss teie vanad toolid ja lauad, üks nendest tuleb tunnistada, jõudis ka minu koju. Läksid kõik taaskasutusse läbi sellise keskkonna nagu Smart Swap. Kui oluline see taaskasutuse perspektiiv teil on? No see on ka muidugi loomulikult, et ei ole mõtet visata ära asju, mis on veel töökorras, et muidugi hea meele kannad ära. Aga jah, neid lahendusi, mis see nagu meie kontori kasutus nagu lisaks juurde toonud, et noh, näiteks, et kui meil ühel korrusel mahub 70 töölauda, siis tavakord kontoris oleks, see tähendaks 70 prügikasti, 70 sahtliboksi ja nii edasi. Meil on 7 prügikasti. Sest et me sorteerime prügi ja igaüks suudab tõusta korraks laua äärest püsti, et visata oma kommipaber ära. Paberit laua peal niikuni ei ole, sest kõik protsessid on selliseks tehtud, et kontori sees ei ole pabereid vaja. Miks Telia üldse keskkonna säästlikke põhimõtteid juurutab? Miks see ühel Eesti suurettevõttel oluline on? Ma arvan, et ei ole vahet, et kas on suurette, väikeettevõtte või eraisik. Et keskkonna teemad lähevad kõigile korda. Ja eks alustuseks sellepärast, et ise enda vastu aus olla, toimetada nii, et maailm saaks ka homme elada. Järjest rohkem inimesed valivad oma töökohta ja tööd ka selle alusel, mis on talle elus tähtis. Ja kui see töökoht on nende samade väärtuste järgi käituv, siis noh, ma kindlasti olen siin rohkem motiveeritud ja ma tahan selles kohas olla. Kui ettevõte ei tegeleks nende teemadega, siis tegelikult oleks ka töötajate jaoks päris tihti see küsimus, et miks ma siin üldse olen. Ja. Nii nagu me ettevõtte poolt mingeid teemasid suuname, siis ühel hetkel on inimesed nõudlikumad, siis saab jälle ettevõtte nõudlikust juurde panna, et me saame koos üksteist nagu nii-öelda keskkonna sõbralikumaks suunata. Ma arvan, et see ei ole mitte 1600 inimest, kes niimoodi käituvad, vaid see on 1600 peret ja siis need lapsed ju lähevad ellu ja sealt saab oluliselt suurem jalajälg.